إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Muhtaram o mukarram o muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorár samne Suratul Arafor uggwá ayat loiyaré házir óiyi, híba óilde 158 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, incállah, biiznillah, ei ayat ibár kessú tafsir torjuma boyan goríyum. Foila cúrur mazé añára ayat ibá loiyaré, yar agor ayat ókkol loiyaré ki robto asé, ki munasabat asé, yián sai. Ayat ibá 158 nombor ayat ibá Bani Israilor kissár mazé jumla mutareza hísabe ana giyé. Kiyólla hoilé, yar agottú soliyé dé Bani Israilor kissá, ayat ibár baade 159 nombor lóti arombóttu cúru óibo Bani Israilor kissá. Héçe mazé jumla mutareza hísabe ayat ibáre ana giyé, ei ayat ibár mazé kiyóre boyan gorá giyé hoilé, Nobi akhiruzzaman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zibá asé, ibár resalot yián am de hé hotá anoré boyan gorá giyé. Yáni, yar agottú ze nobi ókkol, rosul ókkol age soli giyé goi, guzori giyé goi, héçe hondilla accíl hoilé, uggwá hás koumolla Allah taala uggwá nobi di feçáiye, ekkán decólla uggwá nobi di feçáiye, ekkán cóorolla hás gorí nobi di feçáiye, uggwá koumolla hás gorí nobi di feçáiye, endilla endilla accíl. Lekin Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor resalot ziyán asé, yián héndilla no, yián óilde am. Ibá baade ar honó rosul nai, ibá óilde khatamul ambiya. Ibár resalot yián ila yaumil qiyama, kiyamot foijjonto duniyar mazé zedún insán asé, insán bade bolke jinnat ókkol uddúa, zedún koum asé, zedún dormowala asé, Yuhud ók, Nasara ók, Majusi ók, aró oinno oinno dormo maniya ók, zedún dec asé duniyar mazé, zedún zaga ókkol asé, ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore zeéñtte Allah taala rosul banai di feçáiye, híyan lóti kiyamot foijjonto zedún zomana asé, hár zomanalla, hár koumolla, hár decolla, ibár resalot yiánore Allah taala am goijjé, beggúnolla ibá rosul, eçé ar honó rosul nai. Héen hoiyaré, e ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor umumore boyan goijjé. Fúañti fúañti agor ayat ókkol loiyaré munasabot asé. Hondilla héen hoilé, yar agottú onora 155 nombor ayator mazé faiyó, Musa alaihissalame Allar dorbaror mazé dua goijjé, "فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين" hoiyaré. "وارحمنا" hoiyaré, Allah taalattú rahmotor sual goijjé, rahmotor dua goijjé. Ei Musa alaihissalamor duar juafor mazé Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? "فسأكتبها للذين يتقون." 156 nombor ayator mazé. Héçe rahmotor sombonde hoó giyé, rahmote amma de rahmote hássa. Rahmote hássa hoódde honnán, ziyán Allah taala ahérator mazé muúmin ókkolore goríbou. E Musa alaihissalamor duar juab Allah taala hoiyé dé, añár ziyán rahmote hássa asé, ziyán ahérator mazé muúmin ókkolore goríyum, yián hon maincólla, للذين يتقون, muttaki ókkolla. Hé muttaki hín honnín? Héen hoiyáre 157 nombor ayator mazé, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي, hoiyé muttaki hín honnín, ze tará añár Rosulor etteba goríbou. Zibá Rosul ó, híba nobi ó, híba ummi ó, híba óilde honnúa? Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. E hítara añár Rosulore zetará etteba goré, hítara yé ahérator mazé rahmote hássar mustahek óibo dé. Héen hoiyé. E híyar baade ayat ibár mazé aiyér 158 nombor ayat. 158 nombor ayator mazé aiyére, e ze Rosulor etteba gorí ókkol Allah taalar rahmote hássar mustahek óibo, ahérator kamiyabi hítara faibó. E Rosul íba híbar resalot hondilla, hóde híbar resalot yián am. Kiyamot foijjonto zedún insán aibó, beggúnolla híbar resalot am de, hé hotá anoró boyan gorá giyé ayat ibár mazé. Ar fúañti fúañti ahale kitab ókkolor ekkán cúbaré yó zail gorá giyé, cúbar ezala gorá giyé, keén gorí en hoilé, Allah subhanahu wa taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ummi en hoiyé. Kurane Karimor mazé zeén niki ummi hoiyé, héndilla Tourat Injilor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Allah taala ze sefat ókkol, nuut ókkol boyan goijjé, héçe yó nobi aheruzzaman ibá ummi óibo hoiyé Allah taala. Tóile yar agottú onora fúinno, age hoó giyé hotá hín. Ahale kitab ókkole, Yuhud Nasara ókkole Arobor maincóre ummi hoitó. Toi zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ummi hoiyé, tóile tarár dilor mazé ekkán nilla cúba foida óiye dé, tóile Rosul íba sirif Arobor koumolla buli aré di feçáibo dé Allaye, oinno koumolla no. Héen hoiyár ekkán tarár dilor mazé cúba óit fare, ekkán waham ait fare, Allah taala waham híanoré zail goijjé. Híanor ezala gorí diyé 158 nombor ayat ibár mazé. Ki hoó diyé? Añár Rosul ibár resalot yián am. Ibá sirif Arobolla hás no, bolke Arob adde Ajomor tamam insán ókkololla, hala adde ranga beggúnolla, hár koumolla, hár dormorolla, hár zomanolla, ibár resalot yián am, héen hoiyére, e hítarar waham híanoré yó Allah taala ezala gorí diyé. Ehón añára ayator kessú tafsir torjoma sai. Allah subhanahu wa taala 158 nombor ayator mazé formadde, قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taala hukum gorer, قل يا محمد, tuñí hoi do, يا أيها الناس, ó duniyar insán ókkol, duniyar tamam insán ókkol, إني رسول الله إليكم جميعا. Becók, añí Allar Rosul, añí Allar torfóttu Rosul boni aiccí, إليكم جميعا, tuáñra beggúnor ikká. Duniyar mazé zeto kisúmor insán tuáñra asó, hala ók, ranga ók, Arob ók, Ajom ók, Yohúd ók, Nasara ók, Majusi ók, yáto oinno oinno dórmo mani ók, ze zomanar mazé óibok, ze decór mazé óibok, tamam insán ókkol kiyamot foijjonto zedún aibó duniyar mazé, añí beggúnor ikká Allar torfóttu añí Rosul boniyaré aiccí dé. Híanore hoódde, قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Tóile ayat ibá dóri sábit ói giyói de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor resalot yián am kiyamot foijjontolla. Eçé ar honó rosul nái. Hétolla ze honó insane Arobor, Ajomor, Yohúd, Nasara, aró oinno oinno dórmo mani ókkol, zedún insán ókkol duniyar mazé asó, tuáñra ahérator nejat zodi soódde gile, ahérator kamiyabi soódde gile, jonnotor mustahek óibolla soódde gile, Allah taalar rahmote hássar mustahek óibolla sódde óile, tóile tuáñra beggúnottú Rosul ibár etteba gorá foribó. Zibáye Rosul ibár uore iman aníbo, ibár etteba goríbo, ibár córiyotore manibo, e híballa akérotor nejat óibo de, híballa Allah taalar rahmot óibo de, kamiyab óibo de híba. E Rosul ibá duniyar mazé mobus ónor baade ar oinno honó dórmor mazé nejat nái. Akérotor nejat yián, akérotor kamiyabi ar oinno honó dórmor mazé nái. Yahudiyotor mazé, Nasraniyotor mazé, Majusiyotor mazé, aró zedukkún de asé ki na hoó batel dórmo ókkol duniyar mazé asé, honó dórmor mazé nejat nái. Illa hítara zodi e Rosul ibár uore iman anídde gile, Rosul ibár córiyotor etteba gorídde gile, hítara Islam kobul gorídde gile, tói baade hítara akérotor nejat hásil gorí faribó de, akérotor kamiyabi hásil gorí faribó de, Allah taalar rahmote hássar mustahek óibo de. E hotá sabit gorí diye Allah taala ayat ibár zoriya. Ar fúañti fúañti ahale kitab ókkolor arekkán cuba, arekkán wahamor ezala gorá giyé ayat ibár mazé. Kiyán hoilé, yar agottú 157 nombor ayator mazé onora faiyó, Allah subhanahu wa taala Yahud Nasara ókkolore, ahale kitab ókkolore e Rosul sallallahu alaihi wasallamor etteba goríbolla dawot diye. Kiyólla ayat ín nazil óiye de Bani Israilor siyakor mazé, onora age faiyó. Toi zettór mazé e ahale kitab ókkolore zettór mazé Allah taala e Rosul ibár etteba goríbolla dawot diye, tarár dilor mazé endilla ekkán cuba ait fare, endilla ekkán waham ait fare. Ibáre, Rosul ibáre dai bana giyé de sirif Bani Israilolla falla, bana Yahud ar de Nasara ókkolla falla, ibár dawot yián itarar uore munhasir falla, héen hoiyar ekkán cuba ait fare. E cuba híanoró ezala gorá giyé ayat ibár zoriya. Ayat ibáye hotá sabit gorí diye de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawot yián sirif Bani Israilolla no, sirif Yahud ar de Nasaralla no, bolke kiyamot foijjonto zedún insan óibo, zedún koum, zedún dórmo ola asé, hín beggúnolla am óibo. Ibá zeén niki Bani Israilolla zeén niki dai, Yahud Nasara ókkolla zeén niki dai, zeén niki Arobor maincólla dai, héndilla kiyamot foijjonto zedún insan asé, beggúnolla dai óibo, ibár dawot yián am, ibár resalot yián am, e hotá boyan gorá giyé ayat ibár mazé. E munasabotor mazé uggwá sóhi hádis ó pec gorá zar onorar samne. Yáni Kurane Korimor zoriya zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor resalotor umum buzá giyé, hé kisímor sóhi hádisor zoriya ó sabit de Rosul sallallahu alaihi wasallamor resalot yián am de yián. Zeén niki uggwá hádis añára sai, zibáre Imam Muslim rahimahullah rewayat goijjé, Sóhi Muslimor mazé 153 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Hádisor torjoma fúnibar age ekkán hotá buzí raká foribó, yián ki hoilé, hádis ibár mazé إلا كان من أصحاب النار hoiyóre zibá istesna gorá giyé, ibá nofittún istesna gorá giyé. Kiyólla yar agottún لا يسمع بي أحد من هذه الأمة hoiyé dé, ibá nofi. Te nofittú istesna gorá giyé إلا كان من أصحاب النار hoiyóre. Te nofittú zettót istesna gorá giyé, tóile ibár maana óibo dé isbator maana. Hétolla añára torjoma gorí no farilam. Hádis ibár rawi óilde Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira radiyallahu anhu rewayat goré Rosulullah sallallahu alaihi wasallam-ottún, أنه قال, óde becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, والذي نفس محمد بيده, hóde añí uwá zator kosom gorí hoór, zibár átor mazé añí Muhammador jan asé. Yáni añí Allar kosom gorí hoóidde, لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Hóde e ummotor ze honó manúic, Híba Yohúdi ók, híba Nasrani ók, añár mutallek fúinne dóile, esbator torjuma hoilam de, añáre Allah taala rosúl banai di feçáiye de híyan, híba fúinne, híba zainne, añár dawot híbar hañsé foóñicce, direct foóñicce, yáto bil wasita foóñicce. Kiyamot foijjonto zedún insanor hañsé añár dawot foóñicce, hítara Allah taala añáre rosúl banai di feçáiye de na, tará zainne, fúinne, añár mutallek fúinne, tará añár mutallek fúni baade, zani baade, tará hañsé dawot foóñici baade, hítara añár uore iman no ane. Añáre Allah taala ze Kuran loiyaré di feçáiye, Kuranor uore tará iman no ane. Añár córiyotor uore tará iman no ane, añár córiyotor etteba no gore, no gore tará mori giyé goi. ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به. Tará fúnonor baade, dawot foóñsanor baade tará moijjé, hon hálotot moijjé, ولم يؤمن بالذي أرسلت به. Añáre di feçá giyé de ze Kuran asé, tará Kuranor uore tará kino iman no ane. Añár córiyotor etteba no gore. Ar ek rewayetor maze hádis ibá nilla aicce, فلا يؤمن بي إلا دخل النار. Hítara añár uore iman no ane. Rewayet ibá sóhi, zibáre Imam Albani rahimahullah As-Silsilar maze, Silsilatul Ahadis Sahihar maze sóhi gora diye, 3093-or maze. Tóile ehón hádis ibár maze Rosul sallallahu alaihi wasallam hoitó saádde, e héndilla ze hono manúic, íba Yohúdi ók, íba Nasrani ók, hono maincé añár mutallek fúniyaré baade, añár dawot foóñsanor baade, añár uore iman no ane, añár Kuranor uore iman no ane, añár córiyotor etteba no gore, hén hálotor maze manúic íba mori giyé goi, ثم يموت. Tóile keén óibo? إلا كان من أصحاب النار. Hóde manúic íba jahannami óibo. Íba jannatot zai no faribó, manúic íba jahannami. من هذه الأمة, hóde ummot, tuáñra ummatud da'wa. Ummatud da'wa hóde íbar maze zedún insán asé, zedún dormo ola asé, beggún goli zaibo kiyamot foijjonto. Ar Yohúdi ar de Nasrani hoiyaré zikir ziyán gora giyé, yián óilde íba zikirul khas ba'dal am. Foila, لا يسمع بي أحد hoiyé am, am bábe boyan gora giyé, ar moto khas gori Yohúd ar de Nasarar nam dóra giyé. Te amor baade ar moto khas gori Yohúd ar de Nasara ziín boyan gora giyé, híyanor maana endilla no de ki, Yohúd ar de Nasara uore munhasir no yián. Hukum yián sirif Yohúd ar de Nasaralla no, bolki yián hukum am. Hétolla muhaddisin ókkole formadde, hóde لا فرق في ذلك بين يهودي أو نصراني أو مجوسي أو لا ديني. Hóde ummotud da'ware, ummotor zedún manúic asé, ere hono forok nai. Híba Yohúdi ók, híba Nasrani ók, híba Mojusi ók, yáto ladin ók, din sára koum ók, beggún de asé ki na hoó, e hukum yiánor maze goli zaibo, ói beggúnolla hukum yián am de, ze hono maincé Allar Rosule hoódde, añár mutallek fúinne, añár dawot foóñicce, foóñsanor baade, añár mutallek fúnonor baade, híba moijjé de hon hálotot, añár uore iman no ane, añár Kuranor uore iman no ane, añár córiyotor etteba no gore, Islam kobul no gore, tóile híbar hukum óilde ki, من أصحاب النار, hóde híba jahannami óibo. Híba jannatot hono hálotor maze zai no faribó. Tóile Kurane Korimor zoriya zeén niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor umum buzá giyé, hádis ibár zoriya buzá giyé de hondilla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor resalot yián am. Fúañti fúañti e hotá no buzá giyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zettót Allah subhanahu wa taala Kurane Korim nazil goijjé, zettót maze híbar ekkán noiya córiyot Allah taala diyé, yiánor zoriya yar agor zedún córiyot ókkol asé, beggúnore mansuk gora giyé, beggúnore cancel gora giyé. Hétolla ehón honó uggwá insane, añí Musa alaihissalamor córiyot mani de, añí Tourator etteba gorí de, añí Isa alaihissalamor córiyot mani de, añí Injilor etteba gorí de, añí de asé jonnot zaiyum, añí nijat faiyum. Héen hoi dawa gorédde óile dawa yián batel. Kiyólla agor córiyot ókkol beggúnor mansuk gorá giyé, ehón honikottu jonnotot zaito mone hoódde óile, ahérotor nijat hásil goitto mone hoódde óile, híba Yahudi ók, híba Nasrani ók, híba Majusi ók, yáto híba ladini ók, yáto oinno honó dórmo mani ók, beggúnottún e Rosul ibár uore iman ana foribó, e Rosul ibár uore ze Kuran nazil óiye, Kuran ibár uore iman ana foribó, e ibár etteba gorá foribó, ibár córiyotor etteba gorá foribó. الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض. Ibár sifat naki de Allar. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا hoiyé de, Rasulullah hoiyé de, e Allar sifat naki ki hoiyére? الذي له ملك السماوات والأرض. Hóde Allah subhanahu wa taala íba hondilla zat en hoilé, له ملك السماوات والأرض, hóde híballa buliyére hás asman ar de zominor badcáhi. Ar asman ar de zominor mulk, asman ar de zominor soltonot, badcáhi, híballa hás. Híba óilde ملك السماوات والأرض، ملك السماوات والأرض. Asman ar de zominor badcá óilde íba. Asman ar de zominor badcáhi, asman zominor húkumot híballa buli hás. E asman ar de zominor mazé mokluk ókkolla zedún faisala gorá foré, zedún hukum sador gorá foré, sirif híbaye goríbo de. E héndilla ze hukum ókkol bonda ókkolla sador goijjé, héçe bútottún ekkán hukum yián de ki, híbaye tuáñrar hañsé uggúa am báfe rosul di feçáiye. Zibár resalot kiyamot foijjontolla am. Ziyánore إني رسول الله إليكم جميعا hoiyére boyan gorá giyé. لا إله إلا هو يحيي ويميت. لا إله إلا هو، yani لا معبود بحق إلا هو. E Allah baade ar honó mabude hók nái. Duniyar mazé honíke gairullare mabud banadde óile, gairullar ebadot goredde óile, gairullar fuza goredde óile, híba mabud batel. Mabude hók óilde sirif Allah taala. لا إله إلا هو، yani لا معبود بحق إلا هو. Mabude hók sirif híba. Mabude hók sirif Allah taala. Ebadotor mustahek sirif híba. Ar honíkar ebadot gorón jaiz nái. Ar honíkare mabud banano jaiz nái. Héyanore hoódde, لا إله إلا هو، لا معبود بحق إلا هو. يحيي ويميت. Zinda goríbo de híbaye, maribo de híbaye. Ehya de imatot híbar átor mazé. Moklukore zinda goríbo de híbaye. Zinda rakíbo de híbaye. Maribo de híbaye. Hayat de moot, in híbar átor mazé. Zedún asman ar zominor mazé zedún todbir ókkol gorá foré, zeto kisímor todbir gorá foré, zeto kisímor ahkam sador gorá foré, beggún híbar átor mazé, beggún Allar átor mazé, hukum sirif Allalla, badcáhi sirif Allalla, asman ar zominor soltanot sirif Allalla, ehya de imatot, zinda gorón, maron, in sirif Allar átor mazé. Sirif mabude hók híba, ar honíkar ebadot gorón jaiz nái. Rosul sallallahu alaihi wasallamor resalotor umumore boyan gorónor baade Allah subhanahu wa taala duniyar tamam insan ókkolore hukum gorédde hondilla, فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي. Tuáñra zettót hotá buzí faijjó, añí zibá niki rosul di feçáiyi, rosul ibá kiyamot foijjonto zedún insan óibo beggúnolla, ibár resalot yián am. Tóile ehón tuáñrare foroz de, tuáñra ki goró? فآمنوا بالله, tuáñra Allar uore iman ano, ورسوله, Allar rosulor uore tuáñra iman ano, النبي الأمي, ze rosul de asé ibá nobi yó, ummi yó. Ehón duniyar tamam insanolla foroz de ki? Allar uore iman anon, e rosul ibár uore iman anon, rosul ibár córiyotor etteba gorón. Te eçé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat naki annabi al ummi hoiyaré. E lafza Rosul ar nobi, lafza ummi, e tini lafzar tahkikor sombonde tafsiri hotá hoó giyé 157 nombor ayator tafsiror mazé. Rosul háre hoó, nobi háre hoó, Rosul adde nobi dórimmar mazé forók ki, ar ummi háre hoó, iínor sombonde tafsili hotá hoó giyé 157 nombor ayator tafsiror mazé. Hétolla onorattú fúinto mon de íbattú fúni loiba, kiyólla barbar hoó zadde, tokrar gorá zadde, hotá lamba ói zagói. Óile háiyo Allah taala hoódde, tuáñra Allar iman ano, Allar Rosulor iman ano, zibá nobiyo, ibá ummiyo. الذي يؤمن بالله وكلماته. Rosulor sifat anor damot keén hoiyaré, hoóde ibá hondilla Rosul, añár Rosul ibá endilla de, الذي يؤمن بالله وكلماته, ibá nize yó Allar uore iman raké, Allar kalimat ókkolor uore ibá yó iman raké. Tuáñrare ze Rosulor uore iman aníbolla añí hukum gorír, ze Rosulor itteba goríbolla añí hukum gorír, híba endilla Rosul de, híba nize yó Allar uore iman aní de endilla Rosul. Híbar kolbor mazé Allah taalar iman asé, híbar kolbor mazé. Híbaye Allar uore iman ainné de, endilla Rosul ibá, nize yó híbaye Allar uore iman raké. وكلماته, Allah taalar kalima, kalimat hoiyaré, kalimat torjuma Allar hotá ókkol. Allar kalimator uore híbaye nize yó iman raké. Yáni, sirif tuáñrare hoóidde no, Allar uore iman aníbolla, Allar Rosulor iman aníbolla, Allar kitabor iman aníbolla, sirif tuáñrare hoóidde no. Bolke Rosul ó híyanor mamur. Rosulor yó híyanor hukum rakí Allar uore iman aníbolla. Híbar uore ze kitab añí nazil goijjí, kitab híbar uore iman aníbolla. Híba yó mamur, híba yó Allar uore iman raké, héndilla uggúa híba Rosul, Allar kalimat ókkol, Allar hotá ókkolor uore iman raké de, híba héndilla Rosul. Tuáñrare zeénne hukum gorér híbaye, Allar uore iman aníbolla de, Allar kitabor uore iman aníbolla, híba nize yó Allar uore iman raké de héndilla Rosul, Allar kalimat ókkol, Allar hotá ókkolor uore iman raké de héndilla Rosul. Kalimat hoiyaré Allar hotá ókkol. Te Allar hotá ókkol hoi ki murad? Yíanor somot dui koul asé. Baáze mufassirin ókkole hoódde hondilla, hoódde yían to kalimatullah, yáni ayatullah. Allar ayat ókkol. Allar ayat hoiyaré ki murad? Kuran murad. Tóile to mana hondilla óibo, híba endilla Rosul de, الذي يؤمن بالله وكلماته. Zibáye Allar uore iman raké, Allar Kuranor uore iman raké. Kalimat hoiyaré Kuran murad óibo. Ar baáze mufassirin ókkole manare arkana am gora diyé. Ki hoiyé? Hoóde kalimat hoiyaré Allar hotá hoiyaré zedukkún kitab ókkol nazil gora giyé, beggún murad óibo eçé. Kuran ó héçe golibo, Kuranor agottú zedún niki kutube munazzala asé, Allah taala zedún kitab ókkol nazil goijjé, Tourat, Injil, Zobur, aró ze sahifa ókkol zedún nazil goijjé, Allar torfóttu zedún nazil gora giyé de kitab ókkol asé, beggún imam golibo kalimator mazé, Allar hotá hoiyaré, kalimatullah yáni ayatullah, Allar ayat ókkol. Ayatottú murad honnín, zedún Allar torfóttu nazil gora giyé, Kuran ó, Kuranor age nazil gora de híin ó. Tóile ettór mazé mana hondilla óibo, hoóde íba endilla Rosul de, zibáye Allar uore iman raké, ar Allar kalimator uore iman raké, Allar hotá ókkol iman raké, yáni Allar torfóttu zedún nazil gora giyé de kitab ókkol asé, beggúnor iman raké. Kuranor uore yó íbattú iman asé, Kuranor agottú zedún niki kitab ókkol Allaye nazil goijjé, beggúnor íbattú ki asé, iman asé, íba endilla Rosul. E Rosul íbar tuáñra ki goró? Híbar uore tuáñra iman ano. Ar ki goró? واتبعوه, tuáñra Rosul íbar ki goró? Etteba goró. لعلكم تهتدون, tuáñra hedayet faiban. Taki tuáñra hedayetor mustahek óiban. Tuáñra hedayet faiba de hoótte, zodi Rosul íbar etteba goró de gile. Rosul íbar etteba sára honíke tuáñra ki no faiba? Hedayet no faiba, honíke nejat no faiba, honíke jonnot no faiba. Toi ettebar hukum yáni gora giyé. Yíanor zoriya Allah taala e hotá boyan gorédde, tuáñra sirif dehe zubane de asé kina, ehón añára Rosulor iman ainní bana hoilé no óibo. Añára Rosulore iman ainní hoi bana zubane hoilé no óibo. Keén gorá foribó? واتبعوه, híbar etteba gorá, híbar córiyotor etteba gorá foribó. Zetún tuáñra híbar córiyotor etteba no goró, híbar córiyot mozin no soló, sirif añára zubane añára iman ainní hoilé yián kafi no óibo. Allah hoódde, tuáñra ki goró? واتبعوه, tuáñra híbar etteba goró, híbar córiyot mozin soló, لعلكم تهتدون, taaki tuáñra hedayot faiban. Zettámma tuáñra híbar uore iman aniyaré baade, híbar córiyotor etteba gorí, híbar córiyot mozin soliba, toi baade tuáñra hedayot faiba de. Ze hedayotor zoriya tuáñra ki zaiba de? Hore zaiba de? Jonnot zaiba de. Yián ore hoódde, واتبعوه لعلكم تهتدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.